Sesikwazile identify udriver obukeke esolisa ulayishile full load. Isebe lezothutho KwaZulu-Natal liqinisa amaphulo okhuseleko kwiindlela zeliphondo ngale mpelaveki yePasika kwaye namhlanje belibambe uvala amazibuko kuhola wendlela R34 eMpangeni. Isebe lezemfundo eMntla Ntshona lithi liza kubila lisoma ngelokufumana impendulo ngokusweleka kuka-Ukgone Sedupilele. Ukgone nobeneminyaka 8 ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje kwilali yaseRamusadi. Sinamkele kwindaba zethu, Ndambe Ndodwa, Ndaba Nophumza, Sikhumba noyitolikyo olwimi lwezandla Bhotani Mzontsonto. Isebe lezothutho KwaZulu-Natal lithi liqinise ngakumbi ukhuseleko kwiindlela zeliphondo ngale mpelaveki yePasika uqinisekisa ukhuseleko lwabantu okukuze emva kokuhlolwa kwezithuthi eziliqela kuhola R34 eMpangeni. Amagosa ezendlela athi afuna ukuqinisekisa ukuba bonke abaqhubi bayayithobela imithetho yezendlela ngeli xesha. Ubambiswano phakathi kwesebe lezothutho, amapolisa kunye namanye amasebe ezomthetho lukhokelele kuqoqo lwezithuthi kuhola R34 eMpangeni KwaZulu-Natal. Owezothutho kweliphondo uSiboniso Duma uthi oluqoqo lube impumelelo. Almost 150 vehicles have been checked. Among those, there were those who tried to sped and they were just found in the process. There were 3 vehicles that were found to be wanting. They've been pounded in the process. Ukanti kubanjwe umqhubi weteksi nobeqhuba iphansi kwempembelelo zotywala. Sesikwazile identify udriver obukeke esolisa ulayishile full load. Uyasolisa mabe mchecka ngendlela yokuchecka ukuthi abagcini ngokumbuka emehlweni. Mabe testa bayakuthola ukuthi utshwala kukhona egazini 3 times. Abaqhubi babongoze abanye abaqhubi ukuba baqhube ngenkathalo. Baningi kakhulu amaphutho emgwaqeni. No gravel esihambayo uma usiqede itiyela imubi kakhulu. Siyadinga nje ukuthi usizo nje. Impela siyacela ukuthi odriver bayiphathe kahle impela bayeke ukushaya bangathinti impela nje ngoba uma uthwele umphakathi unzima kabi impela. Oluqoqo luza kuqhuba kude kube ngomvulo uqinisekisa ukuba nabo bashiya iphondo laKwaZulu-Natal bayawuthobela umthetho. Isebe lezempilo eGauteng linqinile kuba kuqhambuke umlilo kwicandelo lezengozi kwisibhedlele saseThembisa. Kungoku nje abacima imlilo bakwesi sibhedlele bezama ukucima lo mlilo ngokwengxelo yezempilo akukho mntu wonzakeleyo. Ojongene nezemfundo eMntla Ntshona uViola Mutsumi ufunge ngelithi isebe lakhe liza kubila lisoma ngelokufumana impendulo ngokusweleka kuka-Ukgone Sedupilele. uMutsumi uxelele abazili kumngcwabo ka-Ukgone ukuba ingxelo ephanda ukusweleka kwalo mntwana iza kuphuma kungeentsuku zatywala. Ukgone nobeneminyaka 8 ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje kwilali yaseRamusadi. Inhlungu nenqongophalo ibibhalwe ebusweni ngethuba ivalelisa kumntwana wakhe umama ka-Ukgone Sedupilele obengumfundi webanga lesithathu nobhubhe emveni kokutya amashwamshwam awathenge esitratweni. Usapho luthi kunzima ukwamkela le meko. Inhliziyo yam yophukile, ndizothandaza nabani ngoku? Ngubani ozondivusa okanye abuze ukuba ndenjani? Ndixhelekile kakhulu. Siqhube kanjani siphila ubomi bethu ngaphandle kwakhe? Lala ngoxolo my angel, uyakuhlala usenhliziyweni yam. Udade ka-Ukgone oneminyaka 10 khangakwazi ukuya emngcwabeni kuba esephansi kwenyango esibhedlele. Usapho luthi khange axelelwe ngokusweleka komntakwabo. Usisi wakhe ubangcono ebengathethi kakhulu kodwa uphinde waqalisa ukuthetha. Siye sacela abazali bakhe ukuba baqale bajonge imeko yakhe phambi kokuba baveze iindaba zokusweleka kadade wabo. Asifuni ukuba aphinde abuyele. Asikamxeleli ncam kwaye akakabuzi. Okwangoku sithathe isigqibo sokujonga inkqubela yakhe kuqala ngaphambi kokuba sithethe nantoni na. Ojongene nezemfundo eMntla Ntshona uViola Mutsumi uthi isebe liza kukhupha ingxelo ngesisiganeko. Siza kunika ingxelo ngexesha elifanelekileyo. Savumelana nosapho ukuba sizihloniphe zonke iinkqubo zophando.
Sizilile, kodwa ngexesha elifanelekileyo ingxelo iza kukhutshwa. Sifuna ubulungisa ku-Okhone kwaye kufuneka sazi ukuba yintoni kanye ebulele umntwana wethu. Ukanti isebe likwathe abo bathengisa ezitalatweni kufuneka balandele imiqathango yoko, nanjengoko kungekho lula ukuqaphela izinto ezithengwa ngabantwana ngaphandle kwamasango esikolo. Abahlali base-Orange Farm baphila ubomi bentshontsho ngenxa yamaqela onqeva agqogqisayo kulo mmandla. Ebutsheni beveki kubulewe amatyendyana amathathu ngephanga kwindawo yaseDruzek e-Orange Farm. Esi siganeko sivuselele uloyiko nomsindo kulo mmandla. Uceba wasekuhlaleni uzigxeke kabukhali izenzo zodushe nemilo yonqevu, ziwamemelela kuba kusetyenziswane ukulwa lo mkhwa. Indawo yase-Orange Farm ijike yaba sisigqubu samaqela onqevu kwaye abahlali bathi badikwe yeyokosa kwaye bathi baza kubona ukuba mabenzeni ngala maqela onqevu. Ebutsheni bale veki kuhlatywe kwabulawa amakhwenkwe amathathu kwisithuba nje seentsuku ezimbini, nto leyo eshiye abahlali bekhwankqisekile. Umhlali ongafunanga kuziveza uthi la maqela onqevu sele engene zwabhana sezikolweni kule ngingqi kwaye namakhwenkwana aqala kwiminyaka eli-9 ubudala sele eyinxalenye yala maqela. Uceba wasekuhlaleni uthi kwanele. We are very traumatized as a community of Orange Farm. Number one, we've got 3 confirmed by the police. There are 3 young boys which were brutally killed during the course of this week. But we're told that this gang-related issue. It is true that this must come to an end. Uceba uziyeshile waziyewula ezi zenzo zokubulawa ze wahlaba ikhwelo kubahlali ukuba basebenzisane nabezomthetho ukulwa lo mkhwa wamaqela onqevu. Sokwanele ngazo zonke izinto ezenzakalayo ekuhlaleni. Law enforcement ikhona nayo to try ukuthi sizokhuthaza nje siqinise idolo kumphakathi ukuthi okwenzakalayo bahlali akukuhle. Lo Kanzondo uthi sele kukho ungenelelo abalenzayo ukusiphula neengcambu lamaqela. What happened, we have 2 MMCs that came here, Eunice Mcina and Dr. Mtswaku, the public safety. What they've done, particularly the public safety MMC, we talked to him and then he managed to organize security enforcement, like the police are roaming around here since that day. Ukanti usapho lukaNtando Rhadebe nongomnye wamakhwenkwe abulewe ngephanga kwinto ekurhanelwa ukuba ngumlo wamaqela onqevu luthi uNtando ebengeyonxalenye yamaqela onqevu. Ngona izinto abazikhuluma ngayo ngisibhilive. Kepha nje bekumuntu right yena usithandela umndeni wakhe, hlonipha uhlezi ekhaya, zidlala ngekhompyutha yakhe. Manje nami ngimangele yonke lento eyenzakala ukuthi yenzekile kanjalo. Ukuza kuthi ga ngoku akukabikho bantu sele bebanjiwe ngokwayamene nezi ziganeko kwaye abakwantsasana basaqhuba nophando lwabo. Abahlali bendawo yogobityholo iScone Plus eSprings ekuruleni bavakalise ukunqongophala imeko abaphila phantsi kwayo yokungabi nambane. Le ndawo yogobityholo sele iyiminyaka eli-10 yabalapha kwaye zange bawusebenzisa umbane kwaye uluntu lwalapha luthi lunexhala nanjengoko kusondela ubusika. Abahlali bengingqi yaseScone Plus bathi nabo banelungelo lokuba nombane njengabantu bonke. Aba bahlali bakwathi noxa zininzi ezinye iingxaki abajongene nazo kwindima yeziseko zophuhliso, kodwa ingxaki yombane ngowona mcelimngeni. The most problem sinayo like ugesi, ugesi kumanje siyagodola kuyabanda abantwana besikoleni ukuqala asinasikolo asinaclinic and lento lethi asikho sharp as community leScone Plus. We have a problem with our toilets. They give us infection and we're tired of those toilets like azikho right. Iinkokheli zakwalizwi nazo zingenelele zikwakukhuthaza uluntu kuba luthethe ukuze luncedakale. We encourage people to understand what government does and what they should be doing in order to make their voices heard. And we also come into the communities and help them clean their spaces so that they are devoted citizens and they make their work and the life of the places where they stay better. And we
encourage them, as we are speaking today about electricity, to hold government accountable to provide electricity because that's the job and the responsibility for government to do that. Abahlali bathi banezicwangciso zokubhala uxwebhu ze balihambise kwabasemagunyeni ukuze zithathelwe ingqalelo izikhalazo zabo. Oyesakubanga umphathi ophezulu kwicandelo lenkqubo zikamabonakude SABC uPhumzile Zonke ubhale incwadi ethi Middleman with Power nengenanzulu ngokuxhatshazwa kwamagcisa kunye nabo basebenza kwicandelo lezosasazo. Phumzile, masikubulise sikwamkele. Incwadi yakho uyibhalele amagcisa kunye nabo bonke abakwicandelo lezosasazo ude uthi ipokoto ziqoqokile kodwa siyasebenza. Kutheni usibhenca nje uba asinamali? Kunzima phandle apha. Well, injalo sokoleka shem and indima okanye imeko iartist eziphumela kuzo ayonto intsha, into kudala kwakhalwa ngayo kodwa utshintsho alude libonakali. Le ncwadi ndiyibhalele loo nto leyo ukuthi khemba ke siyiqwalasele ba kutheni lento kungekho utshintsho. Mhlawumbi ingaba isizathu yinto yokuba qho xa kuthethwa ngale ntsokolo sukube kukho isiganeko esikhoyo, mhlawumbi sukube kukho umuntu oswelekileyo okanye kukho umuntu oxuthelwe izinto okanye kukho umuntu oneskandal esithile. Asikhe sihlale phansi sithwale iminqwazi yethu yokucinga, sihlalutye the same way esihlalutya ngayo ipolitiki, the same way esihlalutya ngayo isport, the same way esihlalutya ngalo zoqoqosho. Why art and the heritage and the culture singenzi ngokufanayo? So le ncwadi into yenzayo idecide uba yazi ntoni, makhe singaxoxi xa iartist ityhola iproducer okanye ityhola ibroadcaster and kuthiwe sine-emotions and nazo i-managers okanye i-producers zityhola iartist ngoba emotional nangokungakwazi ukuphatha imali batye bayisulele entloko xa izinto zihamba kakuhle. Makhe sijonge le value chain yale industry ihamba njani, i-strategic management sayo sihamba njani, impatho yayo ihamba njani, imali iqala phi iyophela phi, ngobani efikelela kwizandla zabo le mali. If sibana lo conversation sibe honest ngayo, isiqalo sempucuko notshintsho luqala ngolo hlobo and le ncwadi ingenanzulu kuloo nto leyo. Kule miqobo Phumzile uthetha ngayo nokungabikho kotshintsho, xa ubona wena ingaba mhlambi ingxaki kwi-middleman? So italent icimba fanuba i-middleman i-production company. I-production company icimba i-middleman yi-broadcaster. Similarly kwi-music, i-artist icimba yi-record label icimba zi-streaming platforms. Nathi njengababhali, i-authors zityhola bani? Zityhola i-publishers. Publishers ayonto yam le, ezavenkile zithengisayo zizo zimosha yonke le nto lena. Mna ke ndingenapho ndithi kahle ngubani lo middleman? Ndine-chapter phaa ku-chapter 6 and ndithi so what? Ngubani le middleman? Siyamdinga lo middleman, nguye otyala imali. Uba uyayityala imali thina silelele ntoni? Kulapho ke ndithi ke mna ke akukho right no wrong but masiyivule siyibhentsise ngokubala so that siyazi uba ingxaki ilele phi. Uthi kule ncwadi yakho singabantu sesiyiqhelile into yobona amagcisa esisokola ngendlela engummangaliso nangoku sandubona umama uNandi Nyembe khala esimanjiyana. Ingaba mhlambi uluntu ikhona indima elinothi luyidlale ukutshintsha le meko? So inobuzaza ngahlobo lento yokuba ngaba i-industry ngokupheleleyo nayo ayisafani nakuqala, itshintshile. Sekukho le nto kuthiwa yi-social media platforms ngoku, la makhasi onxibelelwano, and sekukho nezikhalo zento ubana ngaba ngumlingisi weqonga, italente yakho ayonelanga, kufuneka ube nee-followers ezilinani elithile ukuze ukwazi ungena. Kubekho nenye i-conversation from a broadcaster's side ukubana ngaba iinumbers zibalulekile ngoba ndikwazi ukwenza imali njengoshishino ngokuthi ndibekho abantu abazawuzisa iinumbers. Ngelo xesha ii-actors zithi zona no but umsebenzi wethu nesakhono sethu anisiniki isidima ngokwenza ngolo hlobo, nithatha umntu just because unabantu abalandelayo. And then kubekho i-scientific conversation echaza into yoba actually lo phela sonwabe wengxolo ewenziwa kwi-social media xa kuthiwa ishow iyatrenda ayinanto yokwenza neenamba zabantu abahlala babukela umabonakude, iyazichaza loo nto leyo, yet sisithe gqolo ukuphusha loo narrative. So yinto esafuneka le ihlalwe phantsi phakathi kwaba bantu baphetheyo naba basebenzayo and naba bacinga bafana uba i-social media is the be all and end all, kunye naba bacinga bafana uba actually you know what, italente and the culture inefuthe lenzayo ekukhuliseni koqoqosho lwethu, inefuthe lenzayo ekukhuliseni even le nto kuthiwa i-GDP apha kwi-industry yethu, but la conversation asinayo
leyo asithethi ngaloo nto leyo. Xa sithetha nge-theatre, xa sithetha nge-music, xa sithetha nge-acting, sithi ngulo mtatsalazo wabantwana. Into abayaziyo nje ukuhlala phaa babe bahle, and nathi asiyenzi lula because sinale nto ye-bling bling and glitz and glamour ne-fame and fortune engekhoyo. Just because sibonulisa kumabonakude sicinga uba fanuba hayi imali uyikha ngamabhakethi, ayikho loo nto leyo. Ungumsebenzi uyafana nabanye abasebenzi. Therefore izinto ezi-aplayayo kwamanye amaziko nakwezinye iisekta kutheni zingazo-aplaya kuwe? Uthi kukho inkqubo uphumzile nangona zinamanani aphantsi abantu ababukelayo kodwa ziye zifumane imali, inkxaso-mali yoba ziphinde futhi ziqhubekeke nezinye isizini. Noba yintoni eyenza loo nto? Kulapho ke uqhophololo norhwaphilizo kuqala khona. Ngoba okokuqala ukuthatha inkqubo kamabonakude uyibeke kumabonakude, uyayazi uba akukho ndlela escientific yokuchaza nokubonisa ukuba ingaba le nkqubo izawuqhuba njani. Isigqibo sokuyithatha kwethu sixhomekeke kwindlela eperforme ngayo enye inkqubo efana nayo ebesikhe sayifaka kulaa nqunyo okanye kwesa slot previously. Loo nto ithetha uba kukho i-subjectivity eyenzekayo. But ke kwangaxeshanye abantu xa bezidefenda baye bathi no, but awukwazi ukulandika, awukwazi uyimejarisha loo nto leyo, and awukwazi uvele uthathe umuntu ongamaziyo okanye inkqubo ongayaziyo ukhuphe inkqubo oyaziyo. Ndithi but akudinganga noba utyhole umntu uthi lo mntu lona nguye otyayo okanye nguye orhwaphilizayo. Into efunekayo funeka ujonge uba ingaba le nkqubo lena siyifake apha nena abantu abayibukeleyo bangaphi. But instead xa uyijonga le nto ufumanisa into yoba abantu abayibukelayo bayehla, abantu abathengisa kule nkqubo bayehla, kodwa ibhajethi engena kule nkqubo iyenyuka. Nto leyo ethetha uba kukhona ukubetha amanzi. And into eyenza kube buhlungu kakhulu ukuba i-industry lena iphethwe ngamaziko ambalwa, kodwa abantu abaqulunqa inkqubo bayintswahla, baninzi bagcwelisa indawo yonke. Nto leyo yenza uba kube nzima uba abantu babathini, mabakwazi ungena nabo, bakwazi ukucreate amathuba emisebenzi nezinye actors, nezinye presenters, nezinye musicians ezikwazi ukuxhamla. Phumzile, enkosi kakhulu bhuti, siyabulela ngexesha lakho. Alala. Imvumiyeli yomculo womnqunqo nezinze eNew York Siyasanga Charles Wongwe njengomnye abaphumelele imbasa ye-Standard Bank Young Artist Award kulo nyaka njengomdlali obalaseleyo wexilongo kunye ne-saxophone. Eli gqiyazana lakuqumbu eMpuma Koloni lawuthanda kakhulu umculo we-jazz, liselula kakhulu, lineminyaka 16. I-National Arts Festival ibambisane ne-Standard Bank iwonge uSiyasanga Charles oneminyaka engama-34 obudala ngobuchule bakhe bokudlala i-bass trombone, nathi wazifundisa ngokwakhe ukuyidlala. So besine-wind orchestra esikolweni and utishara wethu besifundisa umculo bekhangela abantu abadlala like amaxilongo and things like that, and nje ndabona abafana bedlala i-trombone ndazibuza uba hayibo kutheni nje ingabafana bodwa nje abadlalayo, and you know ndingumuntu ke ndiyi-tomboy, so I just thought I want to play that instrument. Phakathi kwezinto ezininzi azichaze njengempumelelo kubomi bakhe uthi ukufumana ithuba lokufunda kwisikolo somculo i-Juilliard Music School eNew York yeyona mpumelelo yakhe enkulu kulandele lembasa ye-Standard Bank Young Artist Award. Ukufumana le award, it means the world to me, because at times, you know, especially ba ungumuntu othanda ukusebenza, you never think ukuthi ba uzawubona like the output of umsebenzi wakho. So to be acknowledged in this way, it really means the world, especially being acknowledged by abantu basekhaya. There's just something that it just resonates with you and it just really makes you feel seen. Ubuchule bakhe bomculo bombone esabelana ngeqonga namaqala omculo afana notata uHugh Masekela noJimmy Dludlu. So ndiye ndasebenza noJimmy Dludlu kunye notata uHugh Masekela besiseMozambique eMaputo sidlala kwi-Jazz Festival noJimmy Dludlu, and one of the guests was, besides uLira no-Sis Judith Siphuma, siyasebenza no-Ubrahim. Uceba ukutyala imbewu yomculo kumagcisa aselula anqwenela ukwenza okwakwenzayo. One of my dreams is ukufundisa i-jazz konongqusho ezilalini. That's a long-term plan of mine. I even drafted like a mini business plan esikolweni when we had a project. So definitely my dream is to wear Eastern Cape, ndiyofundisa nomngqusho i-jazz. Ntinga ntakandini sikunqwenelela okuhle kodwa.
Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke mamgqwathi nomamzanga kudeska yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele bethuna eqongeni lam lemozulu mna ke igama lam ndinguthabile Makhaphela mna ke ndiyinzwakazi yabathembu mvanje bethuna yenjenje imozulu leyo ke mbukeli wam apha ekhaya esiya kaloku siyivule ngokuphawula ke bethuna lo mfanekiso lapha emva kwam ophawula ngamandla kaloku kwiziganeko zamvanje kuMzantsi Afrika phela noko meke mamandundu mpela kakhulu apha eMzantsi kuyanetha mpela napha kumbindi njengapha koPriska kwasekuseni futhi bevuswa lishumi nje likhathu sisithandathu baqhube beluvala belusonga futhi usuku lwabo lwangomso ngawo kaloku lamashumi amabini nje abe nesithandathu kanti ke mbukeli wam apha ekhaya amaqondo wakho phansi naphezulu lokuqala nqa ke iphondo lipha kaloku lona eMpuma Koloni njengapha ko-Alvan kwasekuseni futhi ngelashumi nezo ntshizane zithe xhaxha nje yonke lamva kudelana naphaya eMthatha futhi bevuswa kaloku ngula 11 degrees sebenje nje ke phaya ephondweni futhi laseFreystata kumbindi ke apha eMzantsi Afrika ngamandla futhi kumantla welaphondo phaya ko-Sasolburg neziphela kwasekuseni futhi ungabanda nenkwankca yomoya obhudla mpela phaya bevuswa kaloku ngula 9 degrees sebenje nje ke mbukeli wam phaya ephondweni lasentshona Koloni ngamandla futhi kwimpuma elaphondo kwasekuseni phaa koBeaufort West futhi bevuswa ngula 15 degrees naphaya e-Oudtshoorn ungabanda kunethe ekuseni kakhulu ngeshumi nje elinesini kanti bukele ekhaya chuncembe nam ngokubanzi kwakhona phaya ephondweni laseNorthern Cape ngamandla futhi kumantla welaphondo njengapha loku eKuruman kwasekuseni futhi nakooKimberley ngeshumi nje elinesithathu qhubeka ke bukele futhi zezo ndudumo mpela ngorhatya wangomso kanti ke benje phaya ephondweni futhi laseNorth West ngamandla futhi kwintshona elaphondo phaya koTosca kwasekuseni kuyaduduma kuyabaneka zintshizana nje yonke lamva kwedinala ngamashumi amabini nje azakhatshwe sisithandathu sebenje nje mbukelo kalo wam phaya ephondweni futhi laseRhawutini apho sikhoyo ke thina ngalo mzuzu ngamandla phaa kundlunkulu welaphondo kaloku futhi ePretoria kwasekuseni kuyabaneka yonke lantsasa ngelashumi nje elinesibini sebenje nje mbukelo wam phaya ephondweni elikumantla apha eMzantsi elo phondo ke kuseLimpopo ngamazantsi welaphondo futhi kobilabila kwasekuseni ngo-14 degrees naphaya ePhalaborwa kucwenga kamnandi nje bevuswa yonke lantsasa ngeshumi nje elikhatshwe sithandathu kanti ke baphila kanje phaya ephondweni laseMpumalanga ngamandla futhi kumantla welaphondo futhi eMiddleburg ekuseni kwakhona ngo-10 degrees naphaya eSikhukhuza ungabanda phaya ekuseni naseMbombela futhi ngeshumi nje elinesithathu bukele ekhaya khavume wethu nam ndiyivale ndiyisonke ngephondo lokugqibela phaya KwaZulu-Natal amantla wephondo futhi eNewcastle ekuseni futhi inkwankca nomoya obhudla mpela phaya naphaya koVryheid ekuseni futhi ngo-11 degrees mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyoli Kamnandi mawethu.